Hello, hello. Hello. I can say team called me. Speaker and boy, Lumeta, Aresan Lamani. Boy, cop. I say I don't hear that. Tia me Lara Lom, Kafapata Pani Palume Sakamon. Put it as your Tama car. Jim and her for this woman, Puya. Hey, strong Yares, no medani. A for more there. More faith, Auntie. Faith. Low faith. Em mi so yan puede na lumet ve. Cái chú mẹ xây cái đồ mà. Thank you. Lấy cho lại tụi tôi chèn nào. Chèn mà đi bao gì nhỉ hơn chèn nữa. Ăn barbecue tại. Right, cut this on Canero. Say. Phải xí lộn, xí anh em mà xí em hit standard kiểu in cả, khơi mình dâu cái standard là. Đi phát số anh đi sớm. Ai để con lại cái đánh đùa rồi. Tôi chấp nhận điều con riêng là sao cha Utorian mo Let's say to American Idol at television. Bila oh gitar compare doon azay to niya. Tati na so kachu. Tôi là American Idol at don't tell la khadvel chu voice exercise la top to bang. live through his side to his side on this. Drawai kanwa. Oh my bracelet it could tangle. Lâu xưa thầy môn xì lâu bên khác Để dài rồi đấy. Zoro ka Lamah dia ti isai hemilai ka do sen a clear la. Sorry.那你给拿点，你怎么？算了是吧？不连在包的。Chúa bùi lê pháo bùi thì cái sự ổn định ấy thuộc cái này khát chín các buổi là được đấy nó sặc lắm
thầy đầu cái tay lăng chân đầu cái thầy tay lăng chân Lamah lah kita nak sangka sambil tu ini apa apa istilah ini ada di my driver's license we always talk about excited for me finally drive to your house again Oliver pwede video pa kami na Oliver amate etian raw ulit ka kawai raw ulit Miss what kalangom le do kalangom le ang Betsy kanya kapiyak pa piyak Kapiyak lo. Exactly yeah especially in America especially in the South. Ano no video sa kasi kan TV yeah Taylor yeah Hindi na ba yung... Kapag may camera ang barte Kapag may kaya katulad yan Zoom ka pop. Pero happier we broke up a month ago your friends and I found someone new one more girl who brings out the better in you and I thought my heart was attached to all the sunlight of her past she's so pretty she's so Pretty. you forgot about me Ando yung berka lang ni siya I can't let you go to find someone better Happier. We broke up a month ago. Your friends and I found someone new. One more girl who brings out the better in you. And I thought my heart was attached to all the sunlight of her past. She's so pretty. She's so Pretty. you forgot about me. Ando yung berka lang ni siya.